Naitongnai Jora News, o jaga Khumulwng amchai Nuai holo chwng phaisok paijak, norok sai mankha na, Tipra Idol choli tongo, o jaga theater round pore semi final, semi final pore final wngnai, naitwi norok Jora News. Tini o jaga gana rok sawi bahai ma tongkha? Kaham no ma tongo. Hingke nwng theater round ni bagwi bahai rok ma tong? Theater round ni bagwi ang tabuk mane practice khai tongo, tani to rehearsal khai tongo. Hingke kaham khe ni rwchapnai hinwi uansukwi tongo. Bahai thangnai salni bisingo oro music rok le bahai ma tong? Rok. Music to kaham no tang hwnmale aswk borok ni music tamnani borok bo kisa misa le confuse wng mai na, sabno bahai khe tamnai hinwi. Hingke ang music rok ni bagwi le kunu problem kwrwi. Norok tini o jaga practice rok da khlai tong? Tini rehearsal khai tong. Bo semi final le buphuru no? Semi final buphuru wngjakno abo to sai maliya. Tamale borok date change khai sika. Aboni bagwi chwng sai maliya ta. Hingke khwna to theater round wngnai. Mengo gan rwchapmani gorok ha? Ang hingke to music college pori tongo tabuk. Hingke aphuru simi no gan rwchapjak kha ta. Rok phai sok phaikha, nwng a scooty rok nugwi le bahai ma tong nini bwkha rok? Tamo wngna tongsa, scooty no chwng nai to wngya. Tamo hwnle chwng jitena se nango, omo se nango. Mane chwng bwswk jora tei man manya, omono se phunukna nango. Hingke scooty no nai phunu. Bahai le ma tong nwng mane bwkha o tamo? Jitinani bagwi to ang to try khain tongo. Je khe phano jitinani se nangnai hai hinwi ang bo bwkha o uansukwi tongo. Tamo hwnle ang babu song belai kosto khe rang puisa chalogo, ani logi song bo bwswk chalogwi tongo hwnkhe ba. Aboni bagwi jitikha hwnkhe to kaisa para rogo bo mung wngo, hwnkhe yang yang bo jotono sini paio ba o borok bo rwchapna rwng bwlasa, atwi hinwi sajago, aboni bagwi ang jitina muchungjago. College o swrwngma bai oro rwchapmani bahai ma tong? Kaham no ma tongo, tamo hwnle sir song chwngno je phwrwngwi rohormani bagwi borok to chwngno tal rok phwrwngwi rohoro, hwnkhe beat rok phwrwngwi rohoro, hwnkhe aboni bagwi kisa comfortable wngjago ang oro. Oro bo year ni simi yapri saka? Year to ang bo moito kwrwi kha. Tamo hwnle oro ang diploma 3 bosor khaikha, hwnkhe tabuk degree khai tongo. Aboni bagwi year sai manliya ang bo. Ogo nono sabo nong nong borok baksa help sab khlai? Rwchapmung hapharo to tabuk oro teacher song help khaio chwngno. Hwnkhe ani logi song bo support khai tongo. Hwnkhe ani ama babu bo agini simi no ano support khai tongo. Poridi ba rwchapmungno swrwngdi amtwi hinwi logi rwi tongpai ta jotono. Ang onek khusi ma tongo ta. Tamo hwnle ang bo kaisa mane kotor kolokni bwskango ma rwchapkha, amtwi hinwi belai khe bwkha khusi nango. Hwnkhe tabuk tai tamo sana. Bagwi o jaga tini tamo tamo rwchabwi practice khai tongkha, amo kisa sai rwchabwi khwna rwdi. Theater round ni bagwi chwng kaisa choose khaikha solo song, hwnkhe sir song kaisa solo song choice khai rwkha, hwnkhe tei duet song kaisa ma rwchapnai, abo bo sir song no choice khai rwjago, hwnkhe ani choice khaimani hwnkhe ani kiphilna lama kwrwi. Kisa rwchabwi khwna rwkha hamnai. Ani kiphilna lama kwrwi, ani kiphilna lama kwrwi, uansugwi bo tamo wngnai, uansugwi bo tamo wngnai, khwlainani mungsa bo kwrwi. Omo rwchap. Aro rwchap phaikha? Ang hwnkhe Gumoti Juni. Mung khe? Ani mung hwnkhe Bondona Noatia. Para? Para Gorji Kalabon. Kwrwngma bagwi nono belai belai hambai. Norokno bo belai hambai.